teman-teman nontonnya. Guys, kali ini kita mau buat sop ayam dengan bumbu racik sayur sop. Di sini saya pakai bumbu racik sayur sop dan saya tambah dengan bawang putih yang sudah diulek dan digoreng. Di sini ada daun sop, bawang pray, kentang dipotong, wortel dipotong, buncis dan sayur kol dipotong semua kecil-kecil. Kemudian ini ada ayam yang sedang saya rebus, ayam kampung dipotong kecil-kecil. Oke guys, kita tunggu sampai mendidih. Guys, terus kita masukkan wortelnya, Nyam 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 nyam. setelah itu kentangnya, kentang dan wortelnya, baru kita masukkan kol dan buncisnya ya guys. Oke. Mamma mia.
Hore. Sop rasa ayam. Terima kasih sudah menonton.